Alah, malah lalok lo paja ko. Oi. Cewek lewat. Ma cewek dah. Cewek rancak lewat santa ko. Ma. Lalok se manganang. Mau bawa napo dah? Samba tarasi. Hah? Mau samba tarasi. Baru mau samba tarasi lo, guys. Oh, jadi am dah lalok katiak ado samba tarasi, jang. Katiak udah bawa tarasi. Ah, indak babaun ko doh. Iya deh. Mau samba apo tu, nah? Samba aja ni, samba tarasi. Samba tarasi harum ko mah, pakai deodoran ko mah. Patuik kata kalok di sinan tu tadi. Itu mah kue. Hoi, manga juo bamanong mah. Lawan tu iko baruak nan baburuak bantuak tu. Bahasa dah, iko baruak dah kiceng aden. Pada sini sonai ko. Baik, jangan dikit. Tanang, tanang, tanang. Duduk, duduk, duduk. Awak bakawan lah lamo. Ni bantuak iko baruak kena narimo den dah. Iyo, jan bamanuang. Lah. Ah, nanti. Kau dah nampak dah, dah, dah. Lah, serius ini ya. Ah, nak bapikian. Cubolah. Ado yang tu dalam iduik ni, cik, yang indak takarajoan dah. Yang jadi beban, cik, dah. Aduh. Ah, tahu ah. Jan dijawek. Pandampiang iduik. Gitu. Ah. Tu. Ado solusi dek dah. Lah. Awak kalau ingin mancari pandampiang iduik ko, awak harus bisa manguasai tigo B. Ado tu. Ah. Tu ado si basu dah. Ado lah. Gue gitu loh. B, B, B nan partamo. Bausaho. Kok bausaho dah kecek ka tadi tu, mah dah usaho ai indak dikurang deh. Ha, usaho. Nan dari nak gaji. Ha. Bini urang. Ha. Jando. Ha. Amak urang. Banyak urang, ha. Anak-anak. Ha. Nan telolah sudah kasado sabanta. Ha, tu. Indak ado nan inyo yo, den pangahan, ai. Oh, betul dia. Ah, ado B yang kaduo. Ado. B yang kaduo ko didampingi jo badoa. Dalam sumbayang ni madai, insya Allah. Dia badoa, mamintak dia tahu, dia mamintak. Lain khusyuk doa. Iyo khusyuk nak khusyuk tu, tagantuang yang di ateh tu manilai dia tu. Yang manuruik dia lain dah. Masuak yang katigo, B nan katigo. Ah, tu. Dulu kau gak barek masalah kau mah. Lah. Dangalah, dangalah ni. Ang kayo manjadi apo nak? Ingin jadi pandampiang iduik nak? Iyo. Nah. Yang B yang katigo ko bacamin. Bacamin maksud dah apo dah? Bacamin. Ba bana tu den ko. Woi, kalau pandai malam buek den mah. Ba bana tu den ko. Awak bakawan lah lamo, den maingin elok-eloknyo. Iyo bacamin basuruh den gai, ba bana tu den, bantuak gagah na tu dah nampak. Woi, den gagah. Aden lah baranak lah bini. Dua lai. Ba, Mang Madok. Ndak, ndak. Ah, dua lai. Ambo iko li kecek nan elok, ndak mau mangarati. Ngambuk, barang ngambuk lo. Bantuak buruak, iko baruak, berang lo tu mah. Kalau awak mah demikian, elok-elok, eh. Ha! Ayah udah, deh tu ni, aja, aja. Ayah udah, deh tu, lai. Kau deh pacah mujuang dah tu, deh, ko. Baru. Siruk dah, dah, deh. Damai, wah. Lai, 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 elok saya cakap dulu, kawan deh. Lah udah, udah tadi, dek. Ah, den dek, bos. Ah. Baru takana dek den tu, ah. Ah, dong. Patang ko pancet den nelpon. Ah. Inyo ka mancari tu. Ah. Ah, jadi ni kecek den takana di siko tu den. Ah. Ah, baliak ka tuju. Yo, kalau cocok, ndak ado. Kok lai suko samo suko, kok lai suko, ah, apo tu jadi ndak ado. Ah. Yang beliau jadi ndak ado. Kau cubo telepon nak. Telepon dulu, yo. Apo? Woi, apo bunyi? Telepon ko. Halo. Assalamualaikum, ya, Petek. Waalaikumsalam. Sia ko? Ari, Ari, Ari. Ari? Ari gilo? Ari, Ari Gambuang, Ari Gambuang. Oh, Ari Gambuang. Ah. Gambuang. Di ma, Petek? Ko ah, sadang di jalan ah. Oh. Iko ka mananyo iko ah. Patang Petek kan nyabuik ka awak, Petek ka cari minantu. Ayo. Untuak adiak ang tu ah, kalau dapek jodohnyo. Bisa sobok iko? Alah, baa doh. Suruahlah nyo ka rumah. Ah, deh, deh. Ini jadi, bisuak jadi yo. Ah, deh. Ayolah. Ah, yo, yo, yo. Jadi, Tek. Yo, Tek. Assalamualaikum. Salam. Ado jo urang manuruik anak tadi, Bang. Jodoh nyo. Ah, cek dah. Nyo lai, ya, ado ka minantu, cek, eh. Ah, jadi nyo tadi sadang di jalan, nyo ngecek. Ah, jadi tunggu nyo tibo rumah, kok ado lagi sinan lai. Santa lai lah. Iyo, salah. Deh. Ado urang enggak lah ko ah. Oi, alah ya. Oi, lah bocor lah. Ma bengke, wah. Jalan tinggi lo mandaki ah. Eh, tu dorong lai, mah. Jalan mandaki. Ado urang, ah. Tahu barek lo. Bapak, bocor ban, Pak? Iyo, wah, bocor lo ya. Ka ma, Pak, ko? Pai pulang ah dari surau. Ayo, ayo, tolong anak. Dakek, tunggu, Pak, dakek. Jalan, jalan mandaki tu ah. Sak lo, Pak, lo Honda. Iyo, barek jalan mandaki. Iyo. Eh, sagan lo ambo jadi dia. Ndak baa doh, Pak, biaso kalau awak samo awak, ah, saling nolong se awak. Awak engke dakek, Pak, ah. Yo. Pak, kana ado nan ndak iduik, nah. Hei. Bang, ka mandorong awak dari bawah tu, ni. Alah, yo lupo deh, nah. Ya, iyolah, masuaklah lai, lah tibo yo, lai. Litak awak deh. Iyo itu. Iyolah, masuaklah lai. Ambo lah gaek, anak mudo, ndak baingekan. Iyo, malah tahu. Ah, lanjut lah, lai. Iyolah. Palo lah lu, nah. Lah kempes lo ban, Bang. Ban muko, Pak. Eh, litak, eh, Pak. Litak deh. Itu. Ma, Pak, deh, ko? Nah, ado ka pulang lah dari surau ni. Dari ma, Pak? Nah, tu ka pai apo, Pak, cari karajo. Cari karajo? Iyo. Alah, alah, bakeluarga anak tu. Keluarga alun, eh, Pak, kan, Pak? Indak lah. Baa alun? Oh, baa lai urang model awak ko, sia nan ka nio, Pak? Oh, lamo tu dipakai doh. Iyo, pangangguran, Pak. Jodoh rasaki, batamu maut, ado sajo, eh. Nah, itu doh. Nah. Anak lah nolong Apak ambo tadi, ah. Yo. Main-main se lah ka rumah. Ma, Pak? Ko ado ateh ko, ah. Yang subalah kanan dakek oto itam tu, ah. Rumah si Nur. Dakek rumah si Nur. Ah, subalah rumah si Nur. Ah, di, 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 di. Oh, awak kenalan, awak Mir, Pak. Panser. Main-main se lah ka rumah, yo. Jadi. Sore, bisuak jadi yo, sembarang lah. Yo, lanjut ateh, Pak. Jadi, makasih banyak, nah. Iyo, samo-samo, Pak. Yo, Pak. Yo. Nak bocor dah. Kurang angin mah. Kurang angin dah? Yo. Eh, alah. Kalau payah lo anak tadi tu mendorong dek dah. Itu, amal ibadah tu. Ah, deh. Amal lah, nah. Aku bara kanai lah? 2000 lah. 2000? Iyo. Mintak nomor rekening nah, transfer se 2000 lah. Eh, banyak lah kaban tu nak bayia mah. Bawa se lah. Indak sabana awak, yo lupo. Iyo. Iyo, dah. Bisuak se apo ni, yo? Iyo, iyo. Makasih banyak dah. Iyo, samo-samo dah. Makasih dah. Eh, ndak tambah iyo, banyak lah ka. Mintak transfer tu mah, 2000 nyo. Banyak aka. Kutelusuri. Mak. Oh, Mak. Apo eh, dang le, anu telusuri-telusuri. Mereka apa? Mak gitu lah. Duduklah, ha. Nah, tapi kan cek serius lah. Aduh. Den nak nio babini. Baliak ujian, den setuju amak jo apak. Jadi, iko untuang ado nan nio ka? Dari muko abak gagah respek lai. Tio, tio, tu ah. Lah, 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 jan bacakak lo lai. Ha, lah salah cukup apo? Apo mak salah? Tu iyo salah bini laki mah, katiko laki tu dia. Itu cek kau. Kan iyo mah. Oh iyolah. Kok kamu kok apa? Ayo deh, itu tentang nyo. Iyo, jan basibo, jadi itu mintak den nyo, den buliah. Lah, ado urang, eh. Ah, tu urang lah doh. Den kapatang ko, ni mamak si kampuang mah tu aja. Kampuang yang cocok jo angok ka? Yo, siap, Bang Ari, Bang Ari, Bang Ari. Itu kecek, yang anak ni mamak, Bang Ari tu nyo, laki tu kecek, eh. Tak ado sebut inyo. Tak ado sebut inyo doh. Tu langsuang sajo dituruik. Yo, nak kecek ni mamak Bang Ari tu, hari tu bawa lah kamari nyo, cek. Oi, tu, yo. Tadi tu ndak ah doh. Ndak salah pilih lo beko tu. Ndak. Apo lo jawab ko? Ayolah. Itulah hubungi hari tu. Oke, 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 oke. Biar, biar lah, lah. Assalamualaikum. Pak, Mak, ado gong? Salam. Ayo, dalam, ah. Duduak lu. Duduak lu. Deh. Aneh. Ah, kaba tu? Iko ah, masalah si Agung ko ah. Inyo mancari bini. Kebetulan anak Pak RT awak ado yang inyo balaki. Ah, inyo minta tolong lo jo awak untuk mancari laki. Oh, itu. Yo. Lah, ibu. Gung. Oh, Gung. Apa? Mari lah, Gung. Wah, ibu, ah. Ayo. Ah. Pak. Pak, iyo ka mancari bini, yo? Iyo. Ah, Pak, iyo langsung, Pak. Iyo. Pak, Pak, Pak. Langsung siap, Pak, eh. Ah. Ah, ado. Ah, ado. Ah. Ah. Eh, kami nak minantu ko lai. Mel. Mel. Ado? Nah, siko dulu lah. Ado yang bacarito kawan. Ah, tu. Kok, wak caliak anak tu lah tambah gadang nyo, ah. Ha. Lah tambah gadih. Lah patuik lo nyo punyo pandamping lah. Iyo. Ah, mungkin ado urang nan ka datang mancaliaknyo mah. Sia? Ado kamanakan den lah mangenalan. Nah, inyo ka datang kamari. Ah, patang nyo sabuik lo, jo urang. Sadang bocor ban, tolong aja, eh. Disuruah nyo kamari. Dah, lai jaleh urang tu dah. Insya Allah, samo caliak lah. Kau picayo se lah kau, Dan. Lamo lah iduik di dunia ko mah, tanang lah kau. Pasti lah elok kau cari tu anak tu. Yolah, Da, tu den manyarah se ka Uda nyo, Uda yang tahu baa urang mah. Ah, samo nilai se lah duo ko. Ah, jadi tu awak caliak se kan, ah. Iyo. Pak. Ha. Ni kayo sabana yo, Pak. Baco dicari ko tu, Pak. Apo dia, Pak? Wah. Jangan, deh. Tasasak je nak kawin bini. Iyo, bodoh sae, ni ko kadang badan nah, udah kadang utak dah tak dompak ni ko. Eh, cepet lah. Yo, ni nio dah nak jual capo tu, ni tasak bini ko kan. Dek tasasak se lo, batuk tak ado, nak basuo lah. Lah karak baju ni ya. Dah pakai ke tu dah? Assalamualaikum. Betek. Oh, Betek. Ado rumah. Masuaklah, dah. Assalamualaikum. Betek. Ma Betek dah tu? Oh, Betek. Dah. Ha. Ketemu dah ndak? Iyolah. Waalaikumsalam. Ha, masuaklah, masuaklah. Baju badan kau dah? Ndak usah lah. Ndak usah lah, kalau dek kau lah. Nyo, jaleh nyo. Yo, Betek. Itu nak pameran petek dah, kok. Mana? Mana? Aguang. Yo, Petek. Apo sia, Bang? Ko urang tuo si Agung, Petek. Oh. Ko Mak Agung, ko? Iyo, ko Mak Agung, ko. Tadi duduak, ah. Duduak, duduak dulu. Ah, duduak, duduak, duduak. Duduak aja, duduak dah. Ah, ni siko apa? Apa ngalah siko, Bang? Itu aden duduak di ateh, ya. Ngalah, anu duduak di ateh, Metek ang duduak, Bang. Duduak, Bang. Iyolah. Nak manghargai Metek ang lah. Yo, yo, ah. Cak lah bini paja tu. Salero uruk jadi deh. Apo, meh? Jago lah motor tu. Malu lah. Di baa, Bang? Iko Metek ah. Kapatang ko kan Petek mananyo ka awak. Yo. Mangecek kalau Petek mancari minantu. Ah, yo. Ah, kebetulan awak ado kawan samo Agung. Ah, nyo kebetulan nyo mancari bini lo. Cari bini lo, yo? Iyo. Ah, jadi awak baok lah kamari samo urang gaeknyo sakali. Ah, itulah tujuan dan mukasuik ambo datang kamari. Ah, apo yang Agung tu? Ma yang itam ko? Iko apak ko. Oh, apak ko. Salam, salam, Mak. Hai. Eh, Mak. Iyo, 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 Mak, iyo, Mak. Alah, awak kini ko, oh, ingin menjalin silaturahmi yang baik. Ah, ambo dek bakawan jo Agung, ah, ambo baok lah kamari. Ah, gini, ko kan lah sobok ko. Yo, yo, yo. Ah, ko lah. Bicarakanlah secara kekeluargaan. Ya, lagu tu lah dah. Lagu ada. Barang banyak. Itu yang lagu-lagu tren kini mah. Itu kan, ah, lagu tu lah. Ayo, boleh tahu. Ah, lagu dia. Ayo, itu, itu. Hancurkanlah semua kenangan ini. Salam. Salam. Ah. Kalau perasaan sih, dalam rumah, tasik, tasik. Ah, dalam rumah. Dulu dalam rumah main nyo, ah. Ayo, di dalam. Kasih banyak dah. Ya dah. Ya dah. Oh, ini udah tu. Iyo, betul. Dah? Hah? Siapa lah itu dah? Assalamualaikum. Oh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lai nak masuak, Pak? Masuak, masuak lah. Kau nan carito tadi tu? Oh, oh. Ah. Masuak lah, masuak. Masuak, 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 ah. Masuak lah. Eh, ko acara keluarga tu, eh, Mah? Ndak, acara apa-apa, eh, Mah. Acara keluarga awak, eh, Mah, tak? Apa, duduak ambiak kursi dah. Dah, Mah, di bawah lah, rumah abang tu, ah. Ah, jadi, duduak lah. Eh, salam, Bang, nak. Ah. Oh, bini apak, Bang? Hah? Bini apak, Bang. Oh, iyo tu tadi ado nyabuik, bini apak langsing je. Ndak langsing lah, lain, inyo sabananyo kapuk. Oh, itu. Aku sia lo, Tek? Ah, ko Etek nyuruah nyo kamari, mah. Ah. Ah, nyo ka mancari pandamping, oh. Weh, namo model itu dia lah bawa kawan dia nah. Baru model ko. Ah, nyo itu mah, Bang. Ko malu ni kawan dia, ko Etek, ah. Awak tu, awak cari nan apo yang terbaik, ah. Lagi adik yang dapek yang terbaik. Oh, iyolah. Jadi ko nak terbaik dah? Terbaik apo nak Pak tanyo? Cubo tanyo urang ciek, a nan Pak tanyo terbaik, ah? Baa dah ko, dah duo-duo baa nak awak. Ko lunyo sakali datang ko tu beko tarangan ko. Ah, tanang sajo kau, tanang lah kau, ko urusan den ko. Ah. Yang terbaik ko baa, baa. Itulah awak, ah, iko lah Mak Gung, Pak Gung. Ah, ancak, ancak jalan lah, ah. Yo, biaso sajo lah, yo. Ndak tahu lah model tu lah. Nan kini ko, anak ambo iyo sorang. Ha. Padusi. Ya. Ha, kini Agung kan, ingin mandampingi. Ha. Ya. Ha, nan Puji ko, iyo ingin mancari pandamping ko. Ha. Ha. Nan ambo jo kaluarga, jo amak e, jo uja e, tu ingin mancari yang elok. Ya. Jan beko panyasalan dan talo kuto. Iya. Anak ambo, iyo banyak kakurangan. Ado. Ah, kakurangan e. Ko lah balabiah dek kawan den ko, mah. Nak adik awak, anak. Apak, apak, jangan tu. Dek, kan alah lamo bakawan di sapo jo kampuang, Pak. Elok ai ndak tanyo inyo, Pak. Batu baru kelincir den punyo, Pak. Oh. Dek, tu mambuek malu den, Pak, tu, Pak. Ndak, awak kan ndak maetong, pitih banyak lah. Batu, ah. Ha. Anak ambo, adik si Gabung, banyak kakurangan e. Tu wak sia yang manarimo kakurangan nyo, yo, nak. Yo. Itu di kau tu, nah. Yo, yo. Ah, danga lah tu. Kurangannyo, anak ambo kakinyo tengkak. Mato e rabun. Nan ciek lai, talingo e ko indak mandanga. Oh, cocok jo ang tu. Apo deh? Tu den nak talok tu, Pak, malu den deh. Yang nak mancari mah. Yo, Pak, sobok den kawan den ko, Pak. Cari bini ang, Pak. Ada mancarian ko. Baa, bete, malu den jo kawan den, bete. Iyo, Bang. Den tu anak tu ingin mancari yang beko, lah sudah di iyo beko, inyo dak cocok gitu. Ini yang itu apo, Pak? Banyak panyakik itu, eh. Oh, berarti dak bisa. Urang kayo. Eh, indak, indak, malu ang ko, Bung. Malu den di rumah. Tenang lah kau. Jadi dak baa, Pak Bung? Ndak usah, sudah lai. Ndak doh. Salah. Baa, mesti malu den jo kawan. Yo, baa, eh, dak tarimo ati ang ko, baa lo, ni ati ang lo. Gadang malu den di rumah. Malu, nyo pitih urang bapitih. Awak cocok jo anak, anak. Awak dak mancari urang bapitih doh, Buang. Mancari urang yang batanggung jawab. Alah, dah, pitihnyo adiak banyak kekurangan. Iyo, kok batanggung jawab, batanggung jawab lah den mah. Iyo, tadi kekurangan tu, ah. Iyo, kok di kekurangan indak den doh. Indak bisa dimasuakan untuak di kaluarga awak. Ah, tu, ah. Balanga lah, Buang. Nuruik se lah jo ketek. Iyo, kok model itu tu malu den. Iyo, adiak kurang nak tarimo, baa lo. Udah mancari bini lah kayo lah dah. Eh, baa, Buang. Tengkak, ah, gini, dia puji, baa. Ah, kalau di awak, ah. Dulu di awak ado lah umua lah lanjuik tu, yo, nah. Jadi, sia nan tibo tu lah. Kalau yo. Apo raso di awak, ah, tarimo, yo, apo tu. Anak Apak je banyak kekurangan sampai tadi, ah. Yo, awak banyak kekurangan. Kan salah ngari uji, kan? Yo. Iyo, nan awak kan banyak kekurangan awak. Ko urang yang bapitih ko, urang kayo ko, jo dak tarimo doh. Tu kan tu ndak manarimo kami. Malu, eh. Iyo. Uji baa lai narimo. Yo, awak. Apak, dia tu nyo kalau katuju apak jo awak, awak jadi yo. Abah dang, Buang, ko narimo apo ado, eh? Yo, ni lah malu kawan den mah. Yo, baa lo malu, adiak tu nanyo, ko dak nyo, ko dak kan, keluarga, eh? Mak danga je tiang, wah. Tahu adiak kayak gitu tu harus cari yang bisa manarimo apo adonyo gitu. Saling melengkapi. Eh, lah malu den jo kawan den, Tek. Lah, lah, anu je lah. Tek, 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 iyolah, Tek. Bah, den tu ingin yang terbaik lo untuak kamanakan den ko, Tek. Ah, tu iyo. Udah tamasuak, eh, dah. Yo, den tu yo harus, alah, hadiah lah, lah. Ka, Tek. Ambiak dah, kalau itu tu cewek, ambiak nio den lo. Dah, malu lah. Yang terbaik. Ah, udah lah, ini lah cocok dah, nak awak lah. Tenang lah kau. Kalau itu, Cik Puji, Ji, ya, kan lah bulek, Ji. Insyaallah, Pak. Ah, lah ngabung. Ah, yo, awak yang terbaik ini ko nyo, Tek. Kan urang Tek lah. Baik. Ah. Mati sae, Pak. Ti. Oti. Oti. Iyo, Mak. Ah, sikolah. Duduak ka mak ko, Ti, ah. Namo dek ku, iyo dek bapak. Oi, tanang, Pak, eh. Yang ku malu, Agung. Namo dek ku, iyo dek, Mak. Kau dah ngasal lah, Pak, mangecek. Ah, kini ko, awak surang ka ketek. Ka ketek den tu. Nah, sakik tu ambiak, Dang. Ko dek den lah. Jadi, dek Agung yang ma? Ngikut den lah. Ngikut dek Agung? Iyo. Ari Puji, Bang? Iyo, kalau nan awak yang buliah Apak sabuik tadi tu lah. Ari ko, Bang? Iyo, kalau mereka pun nak cocok dengan Apak sabuik tadi. Tu cocok den rumah. Iyo, apo ni, Pak? Rumah den agiah, oto den agiah. Ah, iyolah. Barang kan 10 rumah Apak awak. Berarti, ya, lah jaleh rumah. Di Puji tadi kan? Insyaallah, Pak. Ah, nan sabana e anak ambo yo ciek, Pak. Nan sabana iko. Ah, berarti ko lah bulek ka Puji mah. Soalnya tadi kami tu sebagai urang gaek tu kami pengen tahu yang ma yang sebenarnya mencintai anak ambo. Yang bisa menjaga anak ambo. Basa apo inyo tengkak, pakak, talingo buto. Ah, inyo tengkak tu bukan, inyo indak yo tengkak sabana e. Inyo awak urang Minang mah, Bung. Tengkak ko, inyo indak hobi kalua-kalua rumah. Kalau nan pakak ko, inyo indak suko mandanga-danga kecek-kecek urang, muji-mujian urang ko. Inyo mangaji sumbayang sajo karajonyo. Kalau nan buto ko, inyo ndak pernah mancaliak nan buruak-buruak ko. Itu nan ati anak ambo.